Terhibur dan gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Sayang, ih, sayang, ih, gemes banget, ih. Sayang, mau mandi ya kamu ya? Kita mandi bareng yuk. Terus pakai baju, kita bobo bareng. Gemes banget. Ih, ih. Gemes, ih, sayang, sayang. Dengar-dengar ada yang berbuat mesum di badan ini udah nggak jelas ini. Isu dari masyarakat begitu. Laporan warga juga memang sebagian ada itu laporan demikian. Tapi Pak RW mau cari tahu dulu nih kebenarannya. Ya kita lihat buktinya dulu baru ya. Jangan-jangan ini sudah Pak RW, nih. Mau ada apa? Laporan nih. Laporan apa, Bang Ucup? Laporan ada si Letoy lagi mesra-mesraan. Waduh, dengan siapa itu? Tahu dah. Dia sendiri ya. Duh, Pak RW, ini kan laporan warga benar nih. Dengan Iya. ini. Dia lagi pakai buka-bukaan segala lagi. Di mana Waduh, itu? Di bedeng. Mandi bareng lagi katanya Pak Si RW. Lempoy buka-bukaan badannya aja ceking begitu, kayak encuk. Saya juga ngeliatnya gerah banget itu. Waduh, hanya nih gimana Pak RW nih? Apa kita lihat Bener dulu nggak nih? ada ini si Lamboy bener nggak? Udah saya ngeliat sendiri. Berdua Lihat nih sendiri deh. apa dengar? Denger. Nggak lihat kan? Nggak lihat langsung. Iya. Tuh, Pak RW, ini si Lempoy nih udah nggak waras nih. Kampung kita dibuat mesum. Bakalan sial kampung kita nih. Gimana Pak RW? Menurut Pak RW? Memang warga yang lain juga laporan demikian. Tapi kita kan harus perlu kebenarannya. Kita lihat barang buktinya kayak apa. Ya, Kita cek ke TKP. Bagaimana, Cop? Ayo kita sergap aja ke sana kalau bisa mah sekarang ini. Ini jam berapa nih? Masih ada nggak kira-kira dia? Kita lihat aja, masih ada. Pak RW. Kita lihat aja ke TKP. Ayo kita berangkat. Kita ke sana langsung aja deh. Saya lewat sini biar cepet. Siap. Nah, di sini tadi Pak RW sampel loh. Kok nggak ada? Ini tadi di Nggak ada, sini dia. Mana orangnya? Laporannya Pak RW ternyata nggak ada Pak RW laporannya kalau sini. Wah, ini perlu kita kasih pelajaran nih Pak Hansip nih. Gimana, Lim? Ya emang tadi saya lihat ada di sini. Bener nggak tadi ya? ada? Iya. Bener tadi Pak RW saya juga ngeliat di sini selempoy. Sekarang nggak ada dia kemana tuh selempoy Lim? Atau udah pergi apa emang nggak ada? Atau abang laporannya kali nggak jeli ini langsipnya nih. Bagaimana kalau kita cari di tempat lain? Ini bahaya soalnya orang si Lempoy itu. Ya, buktinya kan nggak ada Pak RW. Kita ini langsipnya laporannya nggak bener nih, kita udah jauh-jauh. Justru kita cari di tempat lain. Si Lempoy adanya di mana? Ntar kalau memang ada bener tadi Ucup sama Salim lihat, ntar kita maki-maki. Kita omelin. Bila perlu kita pecat jadi orang. Iya bener Pak RW. Ya mungkin juga pas kita lihat tadi di sini ada. Dia langsung pergi. Jadi kita cari tempat lain Pak RW kalau gitu. Kita cari tempat lain gimana? Ya saya sih siap aja Pak RW. Siap berangkat. Tuh, ini jadi bikin susah Pak RW nih nyari-nyari si Lempoy. Makanya kalau laporan itu yang jelas, bila perlu dipoto itu, divideoin. Jadi kita nggak nyari susah nih si Lempoy. Kalau nyarinya kemana nih? Biasanya di mana dia? Biasanya? Biasanya di gorong-gorong dia. Sekarang gorong-gorong udah ditutup sama BKM karena mau diganti sama jenis lain Judit. Itu gorong-gorongnya biar lancar. Kan sebut-sebut. Jadi kita cari, udah kita cari terus ya Lamboy, sampai ketemu. Ayo. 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 Bang Said, lihat Lempoy nggak? Enggak, Lewat sini. enggak Pak RW. Beneran ya lihat. Bener Pak Edi, enggak ngeliat. Biasanya di mana dia? Gue di sawah no. Ikut gubuk sono no. Oh, ya udah kita lihat ya. Cari Ayo, aja. yuk. Iya, Makasih ya. Ayo, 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 lanjut. Waduh, enak-enak dia tiduran pagi-pagi. Gaji dia pengen naik, gua kerjain. Aduh, tolong dong jangan ganggu dong. Waduh, Mbah. Jangan ganggu, Mbah. Jadi mau istirahat, Mbah. Mbah, mbah. Pak RW. Emang gua mbah lu. Habis tugas Pak RW semalaman saya. Tugas ada lagi nih yang lebih berat nih. Apaan? Hansip harus cari si Lempoy itu yang udah berbuat mesum di bedeng sana. Waduh, mesum di bedeng Pak RW. Oh, kurang ajar si Lempoy. Bikin kotor kampung kita kalau gitu. Jadi bagaimana Pak RW ini? Di tugas Hansip sekarang lapor ke Pak RT. Siap, laksanakan Pak RW. Demi harga kampung Sukamakmur. Saya siap melaksanakan tugas. Saya berangkat sekarang Pak RW. Silakan. Ya, yaudah Pak RW. Nah, kalau begitu kan lu kerja, jangan tidur doang kerjanya. Pulang dah. Ah, kemana si RT ya? Gue cari sono sini kagak ada. Ini gara-gara ulah si Lempoy nih buat mesum nih. Gue tugasin ke rumah si RT nih, nyari dia nih. Aduh, mana gue cari si RT nih? Ngajar banget dah. Tak. Kayak ada yang manggil gua tuh suaranya. Teh, woi, Astagfirullahaladzim. Ada apa lu, Tak? Udah dengar belum? Dengar apaan? Si Lempoy lagi dicari-cari Pak RW. Memang kenapa si Lempoy? Dia belum buat mesum di kebon, taman, di bedeng, sana belakang. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar tuh si Lempoy. Iya makanya. Jadi gimana nih? Kita lihat dia kapan? Terserah RT, kalau saya mah kapan juga kita berangkat. Udah kalau gitu nanti sore kita berangkat ke sana, ke Ayo. bedeng. Gue sekarang ada urusan dulu. Ya, Gue jalan ayo. dulu ya. Ya siap. Lempoy. Mana lu, Pak RT, Poy? Habis beli makanan buat piaraan saya. Ah, gue tahu lu. Lu beli makanan buat simpanan lu kan? Ah bener Pak RT, ini makanan buat piaraan saya. Buat simpanan lu yang di bedeng gue denger. Ah udah. Pakai nggak ngaku lagi lu, Poy. Dasar si Lempoy. Teh, Pak RW, udah ketemu Bang Sarta? Udah soal Lempoy kan? Iya. Tadi saya ketemu orangnya, habis beli makanan buat piaraannya bilang ke Pak RW. Nah, bener tuh. Lempoy berarti memang punya piaraan. Tapi dia nggak ngaku Pak RW, dia bilang. Ya kalau maling ngaku mah penjara penuh. Terus gimana nih kelanjutannya? Kita cek di kontrakannya, mungkin piaraannya ada di sana. Ayo deh kalau gitu kita cek sekarang. Siap. Jadi ganas saya ini. Ayo Pak RW. Ya. Pelan-pelan, Teh. Wah. Teh. Nggak ada kedengaran suaranya. Iya Pak RW. Digembok lagi kontrakannya. Wah, iya digembok. Jangan-jangan dia takut, Teh. Jangan-jangan Pak RW yang saya tegur tadi nih, dia takut pulang ke kontrakannya. Bisa jadi, Teh. Jangan-jangan dia pindah ke tempat lain nih. Habis gimana nih sekarang Pak RW? Ya udah kita cari lagi tempat lain. Ayo deh. Wah, suara si Lempoy. Wah, udah kan. Wah, bener si Lempoy. Lagi berbuat mesum. Wah, gua bisa nih gua laporin Pak RW nih. Harusnya nih cepet nih. Tuh, Pak RW, bener kan si Lempoy? Saya bilang lagi berbuat mesum. Wah, bener-bener itu si Lempoy. Rusak nama kampung kita di sini dia. Tenang Pak RW, dia bakalan saya pecat jadi warga saya. Ya udah kita langsung ambil tindakan aja Pak RW. Sebentar, kalau gitu lebih bagus, lebih cepet, lebih bagus. Ikan sepat, ikan gabus. Kita siram aja. Kamu bener-bener cantik dah. Imut. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Pak RW. Bikin kotor kampung kita nih, ketangkep basah lo. Bikin kotor kampung aja lo. Boy, siap-siap lo. Gua mutasi jadi warga gua lo, Boy. Dia mau nyusahin hansip bae lu poy kerja lu poy lo. Mana cewek lo yang lu ajak mesum tiap hari? Iya, ya segala lu ajak mandi bareng lah. Segala lu. Tahu poy jadi kayak orang gila kelakuan lu poy lu. Bikin rusak kampung aja. Cewek mana sih Pak RW? Pak RW kan tahu Lempoy nggak pernah laku sama cewek yang lain. Nah, lu selama ini di bedeng sama cewek siapa tuh namanya? Ya Boy, lu ngaku aja deh. Ngaku, Poy, kalau enggak gua borgol lo. Pak RW, asal tahu aja, selama ini saya mesra-mesraan, sayang-sayangan, tidur bareng, terus saya mandiin. Bukan sama cewek, Pak RW, tapi sama piaraan saya. Nih, kucing saya. Mana saya udah siram lagi. Maaf ya, Poy. Salah sangka saya. Nah, bagaimana sih, Pak RW? Saya nggak mau cewek. Pak RT, ya saya mau rapat, pegang dulu nih ember. Kok dikasih saya, Pak RW? Saya mau rapat dulu. Assalamualaikum. Salam. Hansip. Ya. Nih, ember tolong pegang. Saya mau nganterin anak saya dulu, nganter sekolah si Ajam. Mana ada sekolah, kan lagi online, Teh. Ini sekolah di rumah gitu maksudnya. Waduh, beres ini. Pedi. Saya mau ngurut lu, Pedi, nih. Ember saya sering ke Pedi ya. Kok diserahin Bantu saya? sakit. Iya. Kasih Pedi ya. Waduh, ini pada salah semua. Pak Lemboy, sebagai kata maaf saya sama teman-teman saya persembahkan ember ini untuk mandiin kucing. Gimana sih? Gue udah dipitnah, gue udah kuyup. Tega banget tuh itu Pak RW, Pak Hansip, Pak Edi, sama Pak RT. Malah dapet ember doang ini. Hah, elah.